ХӀара хаттар зударшна юкъахь къаьсттина чӀогӀа хуьлуш ду и хӀума, баккхий зударий, масалан, чугӀал юхуш йолу бедар тӀехь йолуша, ламаз дан ца мега моьттуш, и дӀаяккхара обязательно дӀаяккха еза моьттуш, шаьш шайна хало йо цара. Цундела и хало ян оьшуш дац цига, зудча, иза йолуш йолу цхьацца тӀуналла эр ду-кх цунах, зудчун йолуш йолу, хьатӀ дац иза, хьатӀ дой, хьатӀ дай, тӀаккха хӀора баттахь хуьлуш долу цӀий, иза, уьш нажас ду. КхидӀа йолуш йолу, масалан, йолуш йолу тӀуналла, цӀий доцуша, масалан, кхин йолуш йолу тӀуналла йолуш йолу зудчун иза боьха яц иза. Амма цӀий далахь, цхьана агӀор долуш и цӀий дӀадоккхур ду цо. ТӀаккха и цӀий постоянно и дуьйлуш далахь, хӀора и хьал мел хуьлу, ламаз хан ма-хиллехь, ламаз оьцур ду. Амма зудчунна, масалан, кхидолуш долу цхьацца йолуш йолу тӀуналла, цӀий доцуш, уьш яьллера аьлла, бедар дӀаяккха, цунах гатто ян оьшуш хьал дац иза. ХӀунда аьлча иза цӀена ю ламазан. Боьха яц иза. Коьртаниг шен ламаз эцна, ламаз дичхьана, тӀаккха и цхьа а хӀума хилла доцуша, чугӀал юхуш йолу бедар дӀаяккха еза моьттуш, иштта кхетам бу, хуьлу зударший. Иза а гатто яр, хало яр ду шена. ТӀаккха бусулба динна хала дац, бусулба дин хало еш дац цхьанненна, АллахӀа вайна хало йина яц цхьанне хӀуманна тӀехь, мелхо а бусулба дин атта ду. Цундела зудчо шена и тӀуналла яьлчи, шен ламаз эцна, ламаз дичхьана кхачам бу цунна, амма хӀора зудчун хуьлуш долу, зударшна хуьлуш долу лазар, месячный аьлча, оьрсийн маттахь хьайд олу Ӏарбоша. Иза хилча, цу хенан чохь ламаз дан йиш яц цуьнан, цу хенан долуш долу цӀий нажас ду цуьнан, цу хенан чохь марха кхаба йиш яц цуьнан. Амма кхидӀа долуш долу цӀий цуьнан долуш далахь а, цӀий дӀа а даьккхина, шен ламаз дийр ду цо, и лазар долуш йолу хенан чохь доцуш долу цӀий. Я кхин йолуш йолу тӀуналла, цӀий йоцуш йолуш йолу тӀуналла елахь а, и тӀуналла бедарна бехъеш яц цо, валлаху таӀала аӀлам.